Ibihe byiza abakunzi ba Xcube TV, uyu mwumva kuri mikoro ni Jimmy Habagusenga. Uyu mwanya rero tugiye kubabwira ibyiriwe ku mbuga nkoranyambaga, amakuru yiriweho, aho abaturage bo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo babyukiye mu myigaragambyo, bigaragambya ko badashaka leta y'u Rwanda, bamagana ibitero nyine bya M23, aho bavuga yuko M23 ishyigikiwe n'u Rwanda. Abaturage rero no munsi biriwe mu myigaragambyo, bagafata amabuye bagatera polisi, nta kintu bibabwiye. Abapolisi ko b'u Rwanda nta kintu ntago bigeze babataka. Rero imwe amakuru dukesha igihe atugeraho nuko avuga yuko hari n'umukoroneri wa Kongo bivuga ko yavugaga ikinyarwanda nyine yaba yitabye Imana. Abo rero ni abaturage ba Kongo bagendaga bitwaje ifoto iriho Perezida Felix Tshisekedi bamagana u Rwanda n'ingabo za M23, aho bamwe bagendaga bafite ibyapa biriho Putin bavuga ati nabatabare rwose, nabatabara abakize u Rwanda, nabatabare rwose. Bakagenda bavuga ati Putin gira icyo udufasha. Abaturage ba Kongo rero bakaba batishimiye ibintu biri kuba mu gihugu cyabo, aho bavuga ko u Rwanda rwo nyirabayazana, dore ko hari n'umujenerali umwe muri Kongo uherutse kuvuga yuko u Rwanda ari rwo rubangamira umutekano wa Kongo. Ati u Rwanda, Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nta mahoro izigera igira mu gihe hazaba nta rubibi ruri hagati y'u Rwanda na Kongo. Abo rero n'abaturage biriwe bigaragambya, polisi ikageza kubasubizayo ku mupaka bakanga, bagashaka kuza, ariko polisi yageze kuhagarika kandi ibyitwaramo neza. Ibinyamakuru rero byinshi bya hano mu Rwanda, murandasi, ibyo hanze y'u Rwanda ku mugani w'Uburayi byagiye bivuga ibintu byinshi, aho bavugaga yuko u Rwanda rushobora kuba ruri mu bantu bashyigikiye cyane Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, intambara iri gucamo aho ihanganye na M23. Ubwo rero leta y'u Rwanda nta kintu iratangaza, gusa nigira icyo itangaza turahababereye, turiteguye kuza guhita tubabwira. Abo ni abarwanyi ba M23 bagaragara ko bahagaze neza rwose, aho bavuga ko intwaro bazifite kandi biteguye guhangana na Tshisekedi mu gihe azaba atemera gushyira hasi intwaro, akicara ku meza y'ibiganiro bakaganira ku bintu bemeranyijwe Arusha. Abo ni abamotari rwose, abanyamaguru, abadepite, abantu benshi cyane muri Kongo, ingeri zose bahagurukiye kwigaragambya bavuga yuko rwose bashaka gutera u Rwanda, mu gihe u Rwanda ariko rwo nta kintu rurasubiza, aho u Rwanda ruri mu myiteguro ya CHOGM. Maybe Kongo irashaka kudistabinga ino nama, gusa nyine twizere ko bizacamo neza nk'abanyarwanda, nta mutima mubi rwose, ntimuhangayike, ntimugire ikibazo na kimwe rwose. Mwakoze cyane, mwibuke gukora subscribe, ndabakunda cyane. Yari Jimmy, umunyamakuru wanyu mukunda cyane Xcube TV. Mwibuke gukanda subscribe n'akazogera kugira ngo dukomeze kubagezaho ibiganiro. Murakoze cyane.